Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg cov hmov thiab tshua sawv daws, kuv yuav rov qab los ntsib nej ib zaug nyob rau zaj dab neeg txuas ntxiv tom ntej no. Zaj dab neeg no lom zem kawg nkaus ib tsoom phooj ywg thiab ntxim ntxub tshaj plaws. Yog li ntawd kuv thiaj tau muab tham tawm tuaj rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg tau mloog ua kev lom zem thiab kev paub txog hais tias lub neej thaum ub tej niam tej txiv lawv zoo li cas. Yog li ntawd nej soj ntsuam mloog mus seb zaj dab neeg no nws ho yuav lom zem npaum li cas na. Txaus luag tshaj plaws thiab lom zem tshaj plaws thiab ntxim ntxub tshaj plaws ib tsoom phooj ywg. Zaj dab neeg no kuv thiaj tau muab txhais lub npe hais tias yuam cai deev luag poj niam. Yog li ntawd nej soj ntsuam mloog mus seb cai deev luag poj niam ho yuam zoo li cas na. Zaj dab neeg yuam cai deev luag poj niam no nws tshwm sim nyob rau xyoo 1935 36 no. Lub caij nyoog no peb cov Hmoob tsis tau muaj nom muaj tswv zoo, peb tsuas yog teeb tsa muaj tus txoov kav xwb. Yog li ntawd nyob ib lub zos lawv hu ua Lam Theeb. Lub zos Lam Theeb no nyob rau sab npuab ciam teb Nyab Laj thiab ciam teb Nplog no. Yog li ntawd lub caij nyoog thaum peb tawm Suav teb Nyab Laj teb los rau lub teb chaws Nplog no los nyob rau lub zos Lam Theeb no, ib tsoom neeg kuj yog los nyob coob tsawv lawm. Ces ib tsoom neeg thiaj tau teeb tsa ib tug txoov kav uas nws muaj lub npe hu ua Txoov Kav Los Uj. Tus Txoov Kav Los Uj no nws yog ib tug neeg ntse. Thaum nws hluas hnub nyoog 30 xyoo lawv yeej teeb tsa nws los ua lawm vim yog ib tug neeg ntse heev. Yog li ntawd thaum nws hluas nws kuj coj tus, tab sis thaum nws laus hnub nyoog 40 tawm xyoo 50 tawm xyoo ntawd ces nws txawm ua ib tug neeg coj tsis tshua ncaj. Yog li ntawd thiaj tshwm sim zaj dab neeg no kuv thiaj tau muab tham tawm tuaj rau peb mloog. Yog nyob rau lub caij nyoog uas 1935 thiab 36 no, lawv lub zos Lam Theeb no tshwm sim tus Txoov Kav Los Uj los ua ib tug thawj coj nyob rau hauv peb cov neeg. Tsis hais plaub ntug uas sib txeeb tsiaj txeeb txhu, txeeb liaj txeeb teb, los yog tej plaub ntug uas sib cav sib ceg, lossis tej plaub ntug tua neeg, los tej plaub ntug tub sab tub nyiag, cov no puav leej tuaj rau Los Uj ua tus tu tag, ua tus kho tas. Cov tom qab ces cov neeg tej plaub tej ntug uas niam txiv tsis sib hum xeeb, ces txawm tuaj mus rau Los Uj kho. Ces kho thiab kho, ces ua ua ces thaum chiv thawj ces sawv daws tuaj mus Los Uj kho ces kuj rov qab los nyob zoo li qub. Ua ua tom qab ces ua ua ces ib nrab neeg ces tuaj mus ces cia li sib nrauj tag lawm. Ces ua ua tom qab ces cia neeg cia li nkawm niam txiv twg tuaj mus rau Los Uj ua tus kho ces yeej sib nrauj tag tus li xwb. Cov npam no thiaj muaj lawv peb tug poj niam tuaj mus ua tsis zoo siab rau tus txiv thiaj tuaj mus rau hauv Los Uj. Mas xws li thawj tug yog niam Ntsuab Pheej uas nws yog ib tug niam tsev. Ntsuab Pheej thiab niam Ntsuab Pheej nkawd ua yim neej nyob, ces nkawd muaj ob tug me nyuam ntsuag uas yog tij laug ob tug los nrog nkawd nyob vim tij laug thiab niam tij nkawd tuag tas lawm tsis muaj neeg tsom kwm ces thiaj tso rau nkawd saib nkawd xyuas. Cov niam Ntsuab Pheej tsis hlub ob tug me nyuam li, ces Ntsuab Pheej yeej tseev kom hlub xwb. Ces yog Ntsuab Pheej nyob hauv vaj hauv tsev ces ob tug me nyuam thiaj tau noj tau haus thiab ob tug me nyuam thiaj tsis raug quab yuam es nra hnyav. Hnub twg yog Ntsuab Pheej tawm rooj mus ua qhua lossis mus rau lwm qhov lawm, es tseg niam Ntsuab Pheej nyob xwb ces yog tua qaib noj tej ces ob tug me nyuam yeej tsuas tau haus kua xwb, lossis yeej muab ob tug me nyuam yuam mus ev nra lawm mam tua noj xwb. Tsis tas li ntawd mus ev nra tej mas niam Ntsuab Pheej yeej muab yuam ua qhev ua nra ua ev hnyav qees xwb. Ces thaum Ntsuab Pheej rov los txog tsev ces ob tug me nyuam tau qhia rau Ntsuab Pheej, ces Ntsuab Pheej tau cem heev thiab tau ntaus heev, ntaus niam Ntsuab Pheej heev, ces ua rau niam Ntsuab Pheej tsis zoo siab. Ces muaj ib hnub ces Ntsuab Pheej tau mus laij hav zoov lawm ces tseg niam Ntsuab Pheej thiab cov me nyuam nyob. Ces niam Ntsuab Pheej tua qaib noj ces niam Ntsuab Pheej coj mus zais hauv txaj tsis pub ob tug me nyuam noj. Ces muab ob tug me nyuam yoo tshaib ib hnub ces ob tug me nyuam tshaib tshaib plab, ces txawm muab ob tug me nyuam yuam coj mus ev qos. Ces ob tug me nyuam ev tsis tau, ces muab ob tug me nyuam ntaus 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 ua ib ce doog tas. Ces tau ob hmo tom qab ces Ntsuab Pheej los txog ces ob tug me nyuam thiaj quaj quaj ces niam Ntsuab Pheej yeej tsis pub qhia, ces Ntsuab Pheej thiaj los nug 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 ces ob tug me nyuam thiaj qhia hais tias yog niam ntxawm ib muab tua qaib noj, niam ntxawm muab coj mus zais hauv txaj noj hauv txaj xwb, niam ntxawm tsis ua mov pub nkawd noj, es nkawd tshaib tshaib plab los niam ntxawm tseem muab nkawd yuam mus ev qos, es niam ntxawm nog ib leeg ib kawm qos nkawd ev tsis tau, niam ntxawm muab nkawd ntaus ntaus ib ce doog tas es nkawd pw twb tsis tshua tau. Ces Ntsuab Pheej thiaj muab ob tug me nyuam hle ris hle tsho saib ces ob tug me nyuam nraub qaum xiav tag li. Ces Ntsuab Pheej chim siab, Ntsuab Pheej hais tias, koj niam, cas koj yuav phem tag npaum tej me nyuam no? Tij laug thiab niam tij nkawd tsis xav tuag los yog lub ntuj lub teb ua tuag ua mob ua ntsaj nkawd thiaj tau tuag lawm. Nkawd yug tam li yog wb yug na, es ua li cas koj yuav tsis hlub? Nkawd yug kuj ib yam koj yug na, koj cov kuj zoo nkawd cov, nkawd cov kuj zoo koj cov. Koj yuav tsum muab xav hais tias yog tsis muaj wb lawm wb cov wb ho tso nrog lawv nyob es lawv tsis hlub no koj xav li cas? Es cas ob tug me nyuam no me ua luaj, es cas koj yuav phem ua luaj li, koj yuav tsis pub rau noj rau haus, koj muab quab yuam npaum ub npaum no, koj muab ntaus nqaij doog tawv ntsuab tag li no li. Ua poj niam Hmoob nyob tsis txhob siab phem li koj mas. Koj los nrog kuv nyob lawm koj yuav tsum hlub kuv tej me nyuam no ho. Tej me nyuam no tij laug li kuj yam yog kuv li na. Koj puas paub hais tias tsam lwm hnub lawv loj hlob tuaj mus tsis paub tias leej twg yuav tsim txiaj no cas, es cas lawv hlob ob tug no koj yuav tsis hlub li? Ces niam Ntsuab pheej hais tias, Koj yaim yaim li os, lwm hnub cov koj loj hlob ces koj a xais cov koj xwb, koj txhob a xais kuv cov kiag li os. Ntsuab pheej thiaj rho hlo qw xa ntag. Koj tus nyuag poj niam ko cas koj yuav muaj tawv tag npaum li? Rho qw xa nrov nphoov ua niam Ntsuab Pheej quaj luag laws ntag. Ntsuab Pheej thiaj tias, Koj puas paub tias ua leej tib neeg nyob tom ntej leej twg yuav tsim txiaj? Yeej tsis muaj leej twg pom li na. Luag kuj yog neeg, yus kuj yog neeg na. Thaum luag me yus tsum hlub luag, loj luag thiaj hlub yus ka. Thaum me koj muab luag tsim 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 tsim, lwm hnub luag loj luag ho zoo, thaum no koj ho yuav a xais luag, luag ho tsis hlub koj, koj txawj tu siab tias thaum nim yog koj tu no na. Koj tus nyuag poj niam no phem tag npaum no, kuv tsis yuav koj li, yog zoo li no koj no xwb na. Poj niam muaj coob kuv mam nrhiav. Ces Ntsuab Pheej xuas qw xa ua nws niam Ntsuab Pheej hnub qub yav daj vog ces niam Ntsuab Pheej tso ncua lawm ces khiav kiag lawm ntag ces tsis khiav rau hauv niam hauv txiv ho ncaj qha rau tim Txoov Kav Los Uj ntag lauj. Ces quaj vawg vwg mus txog tim Txoov Kav Los Uj ua niag plaub ntxhov qa poog ces niam Ntsuab Pheej no kuj yog ib tug neeg zoo nkauj, loj pob tw dav vees ho, thwb niag neeg tub nkeeg tsawv es tus tub cev es zoo nkauj ntag lauj. Ces quaj vawg vwg mus tib tug niag plaub ntxhov poog ho poj tiab ntuag sab ntuag sawm tib tug niag uas ntsag nthuav vees thiab. Ces mus txog tid ces Los Uj txawm hais tias, Koj tuaj dab tsi na niam Ntsuab Pheej? Ces niam Ntsuab Pheej quaj tsa suab loj ntag, Txoov Kav Los Uj, niam Ntsuab Pheej siab phem, Ntsuab Pheej muab kuv ntaus ntaus ntag. Ces npaj no ces Txoov Kav Los Uj hais tias, Muaj dab tsi los lawm hauv tsev es ib pliag mam li tham. Ces npaj no ces niam Ntsuab Pheej ya ntxiag rau hauv tsev mus zaum tib tug plaub ntxhov poog tim txaj qhua ces ua kua muag poob dawb vog ho ntsej muag quaj zaws lauj. Ces ib pliag Txoov Kav Los Uj mus pub nyuj pub nees tag nrho uas tsaus ntuj zuag ntawd ces Txoov Kav Los Uj thiaj li los hais rau uas niam Ntsuab Pheej hais tias, Hais li no rau koj, muaj dab tsi tham los qhia rau kuv. Ces npaj no ces niam Ntsuab Pheej thiaj tham qhia hais tias, Ob, Txoov Kav Los Uj, Ntsuab Pheej phem heev. Ntsuab Pheej ob tug me nyuam uas ntsuag ntawd tawv ncauj dhau kuv hais tsis tau mas Ntsuab Pheej muab kuv ntaus ne. Kuv hais thaum twg kuv hais tsis tau es kuv ho nplawm nplawg puav ces Ntsuab Pheej muab kuv ntaus xwb. Yog li ntawd kuv nrog Ntsuab Pheej nyob tsis tau, npaj no mas Ntsuab Pheej mus laij hav zoov lawm, Ntsuab Pheej rov qab los txog mas ob tug me nyuam dag rau Ntsuab Pheej hais tias kuv niam tsis pub mov rau ob tug me nyuam noj li es kuv niam muab ob tug me nyuam ntaus ntaus ib ce doog tas, Ntsuab Pheej thiaj xuas qws xa kuv ces kuv thiaj li ua qhov muag hnub qub yav daj vog kuv thiaj khiav tuaj no xwb. Mas yog li ntawd Ntsuab Pheej yeej tsis yuav kuv lawm no, yog li kuv thiaj khiav tuaj rau koj ua Txoov Kav seb koj yuav hais li cas, seb koj yuav pab tau kuv li cas xwb. Ces Txoov Kav ntsia niam Ntsuab Pheej ces yeej lub xub ntiag yeej dav vees ntxim hlub kawg nkaus, lub ntsej muag los yeej ntshav khiav yeev. Ces Los Uj thiaj hais tias, Hais li no rau koj niam Ntsuab Pheej, txhob txhawj txhob ntshai kiag, tej teeb meem me me ko xwb, cov teeb meem loj tshaj ko kuv twb daws tau los lawm. Tsis ua cas, tus Ntsuab Pheej no yeej phem, nyob twj ywm no li peb hnub tso es kuv mam hu Ntsuab Pheej tuaj thaum twg no ces mam tham. Ces npaj no ces niam Ntsuab Pheej nyob lauj, ces niam Ntsuab Pheej los nrog Ntsuab Pheej lawv mus txiav zaub nyuj zaub nees ho pab lawv ua hauj lwm tom ub tom no ces tu cev ntshis ces tib tug me uas zoo aim tsawv ntag lauj. Ntsuab Pheej ua yam no Txoov Kav Los Uj ntsia ces ho zoo li tseem ntxim qab kua tshaj Txoov Kav ib yam no ob tug poj niam thiab lauj. Txoov Kav muaj txog ob tug poj niam na. Ces npaj no ces Txoov Kav lawv thiaj li tau coj ua yam no, Txoov Kav thiaj tau coj Txoov Kav ob tug poj niam thiab niam Ntsuab Pheej lawv tau mus txiav zaub nyuj. Txoov Kav cov nyuj thiab cov nees mas coob heev na, muaj txog 10 tawm tus nees thiab muaj txog li plaub txhiab tug phaw nyuj uas noj zaub thiab muaj txog cov nees coob heev. Cov nees los thauj nra kuj muaj txog tsib rau tus thiab lauj, xya yim tus. Ces lawv mus txiav zaub nyuj mas ib hnub mas txiav txog ob lwm peb lwm nkaus mas thiaj txaus rau cov nees noj na. Yog koj txiav tsawg xwb tsis txaus noj li na. Ces yeej coj nees mus thauj thiab ntag, coj nees mus thauj thiab yus ev thiab mas cov nees thiab cov nyuj thiaj txaus noj. Ces hnub ntawd ces Txoov Kav thiaj li hais rau lawv ob tug poj niam tias, Ib yam no niam hlob thiab niam yau, ib yam no hnub no peb mus txiav zaub nyuj os thiab zaub nees ib hnub tso, tag kis peb yuav coj nyuj coj nees mus thauj nra nawb. Ib yam no ob tug niam loj niam yau tias, Ua li los mas koj txiv, pais los peb pais los mas peb mus txiav ib hnub coj nees mus thauj thiab tso es kom uas tau ntau thiab tag kis thiaj kav. Ces niam Ntsuab Pheej thiaj tias, Yog li ces Txoov Kav Los Uj, kuv nrog nej mus thiab os, kuv nyob los kuv tsis pom qab nyob thiab ces kuv nrog nej mus thiab. Ces Txoov Kav Los Uj thiaj li tias, Ua li los mas, koj xav mus los kuj nrog peb mus thiab, ho nkees los koj nyob koj los mas. Tab sis Txoov Kav Los Uj lub ncauj lam hais xwb, lub siab yeej ntoj ntus hais tias yuav ua li cas thiaj tau ntsib niam Ntsuab Pheej no ntag. Ces npaj no ces lawv mus lauj, ces muab ib tug nees rau niam Ntsuab Pheej cab, nkawd ob tug niam loj niam yau cab ib tug, ho Ntsuab Pheej yam no uas Los Uj tsis cab. Ces lawv thiaj li mus txiav zaub nyuj rau pem tim ib lub nra uas ua ib lub kwj ha loj vos hav es muaj cov hav zoov sib xyaw txuam pes ntxaws rau hauv es muaj nqeeb muaj tauj muaj nyuag ub nyuag no sib xyaw txuam pes ntxaws rau hauv, es nyuag ntxhov tsawv thiab ho kaj taws qho ntwb qho ntu ntawd. Ces thaum lawv ua ntej, thaum uas yam no ob tug poj niam ua ntej kiag lawm ces los ub lawv qab, ces niam Ntsuab Pheej lawv qab, ces los ub tuaj nruab nrab. Ces thaum txog tom kwj ha ces ib yam no los ub ua txuj mus tso quav lawm. Ces npaj no ces thaum los ub ua txuj yuav mus tso quav ces los ub hais rau ob niag poj niam tias, Niam loj thiab niam yau, neb ua ntej kuv mam tuaj raws neb os, no ces thaum no ces ib yam no niam Ntsuab Pheej txawm lawv qab na, ib nyuag ncua li pas mas 10 tawm daj tom pob tw os. Ces npaj no niam loj thiab niam yau nkawd rau siab ntso lawm ces Ntsuab Pheej ua txuj mus tso quav pem, mus zoj ib nyuag pliag ces ib yam no niam Ntsuab Pheej tuaj txog ntua ntawd ces Ntsuab Pheej thiaj li tawm los, Ntsuab Pheej thiaj tias, ib yam no los ub thiaj tias, Niam Ntsuab Pheej, koj tos kuv nrog koj tham ob peb los. Thiaj tawm plaws los thiaj tias, Hais li no rau koj, kuv hais seb koj puas yeem, yog koj yeem ces ua li kuv hais na, kuv thiaj pab tau koj na. Niam Ntsuab Pheej thiaj tias, Ua dab tsi mas, yuav ua li cas mas txiv Txoov Kav? Hais li no rau koj, ib pliag yog tias mus txiav zaub nyuj pob tom uas kwj ha tod mas nyias peb nyias mus txiav nyias os, peb nyias mus txiav nyias mas ib pliag mas kuv hais rau koj na, yam no uas koj tuaj nrhiav kuv pem kwj ha os, es muaj lus dab tsi kuv nrog koj tham pem kwj ha es txhob pub rau poj niam nkawd paub li na. Es lwm hnub Ntsuab Pheej neb cov lus mas kuv thiaj yuav nrog koj hais tau na. Ces niam Ntsuab Pheej kuj xav hais tias tej zaum yuav tham txog dab tsi thiab xwb ntag no na. Ces niam Ntsuab Pheej thiaj tias, Ua li mas txiv Txoov Kav, tsuav koj hais li ntawd los ua li ntawd los mas ntawd. Ces niam Ntsuab Pheej kuj tsis paub txog hais tias Txoov Kav yuav muab niam Ntsuab Pheej ua hauj lwm no. Ces ib chim lawv mus, nkawd thiaj raws ntsaws mus tau niam loj thiab niam yau ces txog pob tom lub zeeg tiaj uas lub kwj ha loj dav rau pem ub, muaj xyoob muaj ntoo sib cuam txuam pes ntxaws es hav tauj hav nqeeb sib xyaw pes ntxaws dua pem ub ces ib yam no Ntsuab Pheej thiaj hais tias, Nej cov poj niam ib nej txiav ua zaj ntawm no tso, kuv yuav mus txiav rau pem hauv hav pem os, mas thaum twg yog tias kuv txiav tau ntau es kuv hu no ces nej mam tuaj nrog kuv ev. Ces npaj no ces niam Ntsuab Pheej yeej paub hais tias yam no Txoov Kav los ub mus nyob rau pem kwj ha mas yuav tos niam Ntsuab Pheej mus no. Ces cov poj niam lawv thiaj teb, ob niag niam loj niam yau thiaj teb tias, Ua li mas peb mus tsis tau deb pem ko ces koj mus koj es txiav tau thaum twg no ces koj hu peb thiab peb ho txiav tej ntawm tej no xwb. Lawv thiaj nyias mus txiav nyias zaub ces thiaj muab peb tug nees khi rau nram hav no noj zaub tos lawv ces lawv nyias mus txiav nyias rau ub rau no lawm ntag lauj. Ces niam Ntsuab Pheej thiaj li mam mus mam mus mam mus, Pheej txiav Pheej txiav Pheej mus ces cia li taug kev rau pob pem ub ces mus txog pem ub ces hnov Ntsuab Pheej hnov yam no los ub txiav yam no rig rig ruag ruag pob tom kwj ha. Ces niam Ntsuab Pheej thiaj li lawv qab mus txog rau tom kwj ha ces thiaj li hais tias, Txiv Txoov Kav los ub, koj yuav hais dab tsi no ces hais mas. Txoov Kav los ub thiaj li saib zoj, o, niam Ntsuab Pheej tuaj txog tiag ces Txoov Kav los ub thiaj li tso plhuav tseg. Txoov Kav los ub thiaj li los zaum ntawm ib sab ntug pob zeb uas ib daig lag zeb es muaj cov hav tauj hav nqeeb sib txuam pes ntxaws ntawd, uas yog ib qho chaw muaj ib tug ntoo ntxoov ntxoo sab pem tuaj es tus duab ntxoo tsis kub lawm, thiab thaj chaw ntawd yog ib thaj chaw ntxhov tsawv uas tuaj deb tuaj ze ntsia los tsis tshua pom. Ces npaj no Ntsuab Pheej thiaj los zaum, uas yam no Txoov Kav los ub thiaj los zaum kiag ntawm qhov ntawd. Ces Txoov Kav los ub thiaj tias, Niam Ntsuab Pheej, los tom ntej no kuv hais koj, es kuv muaj lus tseem ceeb nrog koj tham. Ces npaj no ces niam Ntsuab Pheej thiaj li txav zog mus ze ces o, ntsia cas Txoov Kav los ub lub ntsej muag zoo li txawv zog lawm ntag. Ces Txoov Kav los ub thiaj hais rau yam no niam Ntsuab Pheej tias, Koj txhob ntshai txhob xav li cas na, mas kuv hais li no rau koj, yog koj yeem ces kuv pab koj ntag na, yog koj tsis yeem ces kuv tsis pab koj na, mas kuv hais rau koj hnub no kuv coj koj tuaj ntawm no thiab kuv hu koj tuaj ntawm no mas koj kam no ces cia kuv deev koj ib zaug, es cia yam no uas txog hnub hais ntawd ces kuv mam pab kom koj yeej ntag na. Niam Ntsuab Pheej cia li ua ntsej muag tom ntej tom qab liab dawb liab dawb hais tias, Cas ho yuav ua li ntawd? Ces thaum no ces niam Ntsuab Pheej xav tom ntej tom qab tias yog yus tsis cia rau nws ua ntshe nws hais tau lawm ntshe nws yuav ua phem rau yus thiab nws yuav tsis pab yus rooj plaub ces ntshe yus tsis yeej. Ces yuav rov qab ces mus thawj yus tus txiv ces ntshe ho yuav ua khoob tus txiv qhov ntswg. Ces kav liam lauj, kev sib ua kuj zoo nyob thiab ces cia nws ua nws thiab tso, tsuav nws pab kom yus yeej xwb tso es yus mus nrog nws nyob los nrog niag txiv nyob los kom niag txiv ho ua ntsuas muab yus tsim heev es yus thiaj li ywj yus siab. Ces niam Ntsuab Pheej xav zoj no hauv siab uas ntsej muag liab dawb liab dawb tag nrho ces niam Ntsuab Pheej thiaj rov qab tig los hais rau txiv Txoov Kav los ub hais tias, Txiv Txoov Kav, txawm li cas los tsuav koj pab kuv xwb ces xij peem lawm mas, es koj ua li cas los tau. Ces txiv Txoov Kav thiaj li muab kiag rab txuas tso kiag tseg ces thiaj ya ntxiag mus muab niam Ntsuab Pheej rub rhe los rau ntawm qhov chaw nkawm uas Ntsuab Pheej uas Txoov Kav nyob ntawd ntag lauj. Ces Txoov Kav thiaj xam zoj tom ub tom no ntsia pem tom tej tag nrho tsis muaj dab tsi. Ces Txoov Kav thiaj muab yam no niam Ntsuab Pheej rub rhe rau pem qhov tsaus zog. Ces muab kiag niam Ntsuab Pheej lub ris coj los hle kiag tsuag tsuag tag nrho ntag, tso kiag rau nram hav. Cov npaj no cas niam Ntsuab Pheej mas pob tw dav vees paum loj li loj lawm, plaub dub nciab thiab lauj. Ces muab niam Ntsuab Pheej qhau npluav rau saum daim lag zeb ntag lauj. Ces nram qab lag zeb ces yog ua av xwb lauj. Ces Txoov Kav hle hlo Txoov Kav lub ris ntag ces Txoov Kav lag log rau ces nce hlo saum niam Ntsuab Pheej plab ces xav ua nws nrov rhuav ces Txoov Kav los ub mas thiab niam Ntsuab Pheej nkawd ces hlo yeej hlo yuav ces tuam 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 ua av qawj qees nram ko taw ces cov ntiv taw mas qawj qees tag, tab sis niam Ntsuab Pheej ces teem saum pob zeb xwb. Ces tab tom xav ua pob zeb kuj tawv thiab ntag ces xav ua ti qias tshaj plaws mas niam Ntsuab Pheej thiab Txoov Kav nkawd kam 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 ua nkawd zog ntaug tas zoo siab hlo ces Txoov Kav thiaj mam li hais rau niam Ntsuab Pheej hais tias, hais no rau koj na, tsis yoom pub leej twg paub kiag li na. Ib chim uas peb pw ib tag hmo ntawd mas kuv sawv los mus pub nyuj pub nees mas hais no rau koj, kuv yuav rov qab los xuas koj, rov qab los nrog koj pw na mas koj tsis yoom qw li na. Ces niam Ntsuab Pheej thiaj tias, tsis ua li cas los mas Txoov Kav, tsuav koj pab kuv xwb ces xij peem mas, kuv los yeej nyiam koj thiab tiag. Koj ua zoo nyob tshaj plaws li tiag lauj. Koj tseem ua zoo li haib dua ua yam no ua Ntsuab Pheej thiab a no ntag lauj. Yus npaj no ces Txoov Kav tau kiag lo lus no thiab ces Txoov Kav muaj siab tshaj plaws ces Txoov Kav thiaj li muab niam Ntsuab Pheej yaim hnia ib pas tag nrho ces thiaj muab niam Ntsuab Pheej thawb ntiag tias, koj kav tsij rov qab lawm nram ub tsam ib ntsis ces niam yau thiab niam loj nkawd ho lawv qab tuaj, es ib pliag kuv txiav tau zaub nyuj ces kuv hu nej mam tuaj dua. Ces npaj no ces Txoov Kav yam no ib ce ntaug tas ces siab kaj zog ntag lauj, dim pag kiag qhov hais tias pheej lub qawv uas yuav deev niam Ntsuab Pheej ntawd ntag. Ces zaum no ces niam Ntsuab Pheej thiaj li hnav loo ris tsuag tsuag ces maub kig kuag rov qab los nram no ntag. Ces los khaws cov zaub nyuj nws txiav txiav tuaj nram no tau ib nyuag nra ib nyuag tsuas ces kwv rov qab nram ob tug niam loj niam yau no. Ces ib yam no Txoov Kav los ub thiaj li rov qab mus txiav zaub nyuj zaub nees uas luag ntxwb ntxhi rau ub rau no zoo siab hlo lauj. Ces txiav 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 zaub nyuj tau ntau ntau ces thiaj mam hu lawv rov qab tuaj. Ces thiaj mam li tuaj nqa cov zaub nyuj ntawd ces o npaj no ces niag niam loj ho, niag ib yam no Txoov Kav los ub tsis nco qab faj txog hais tias txhob txiav ze thaj tsam ntawd thiab, tseem haj txiav ze thaj tsam ntawd thiab. Ces niag niam loj tuaj nqa cov zaub nyuj ces nws tsis tias muab cov zaub nyuj tso deb, nws muab tso rau ntawm qhov chaw nkawd sib aim ntawd thiab lauj. Ces niam loj tuaj nqa pom cas qhov chaw ntawd cas tuam tuam du lug, cas pom neev taw ua tuam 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 qeeb qees, tiam sis saud ces ho lag zeb xwb ces tsis pom dab tsi. Ces niam loj yeej xoom xaim tsawv lawm ntag na. Ces niam loj xoom xaim tias, cas cov neev taw no txawv tag npaum ne no lauj. Ces o npaj no ces ib chim los mus txog tsev ntag lauj. Ces yam no Txoov Kav los ub ho los mus nrog niam yau pw xwb ho tsis tau nrog niam loj pw na. Ces lawv thiaj kwv cov zaub nyuj los txog tsev rau nees thauj tag lawv thiaj rov txog tsev. Ces thiaj los noj hmo pw. Ces Txoov Kav thiaj mus nrog Txoov Kav tus niam yau pw. Ces puag thaum ib tag hmo npaim 1 moos 2 moos ntawd ces Txoov Kav thiaj sawv rov qab los tsaus zaub nyuj, daus zaub nyuj mus pub rau cov nyuj cov nees. Ces thaum uas yam no Txoov Kav sawv tsees los mus rau nraum zoov ces Txoov Kav mus pub zaub nyuj, muab nyuj pub zaub nroo ntws uas nyuj thiab nees mas phov nkuaj kig kig koog koog tag nrho ces Txoov Kav ua twj ywm uas zaub nyuj zaub nees rau nyuj nees noj kiag tag nrho ces Txoov Kav saib zoj tias thaum no ces tshuav au kam li uas 20 tawm nas this es niam loj niam yau nkawd thiaj tsis paub no ces yav dhau tas los mas nws pub kiag nyuj nees tag nrho mas nws tsum zov cov nyuj cov nees noj zaub tag, cov nyuj nees phov phov nkuaj tag nws mam los pw no. Ces nws mus laub kiag cov zaub rau nyuj nees noj tag nrho ces nws tig loo rov qab los txog ntua hauv tsev ces nws thiaj li nkag kha rau tim uas lub txaj qhuam uas niam Ntsuab Pheej pw. Ces thiaj rov loo mus muab niam Ntsuab Pheej xuas ces muab ris hle hlo ces o, niam Ntsuab Pheej nqaij kub lug tseem kub tshaj nws ob tug poj niam. Vim niam Ntsuab Pheej tuaj nyob rau hauv ces kuj yog ncaim Ntsuab Pheej los tau ib ob hmos thiab tsis tag ntawd los ib yam no niam Ntsuab Pheej kuj yog ib tug neeg uas muaj hluav taws heev, thiab nws mloog mas yeej yog tias nws yeej xav aim dhau thiab nws. Ces nkawd ob tug nqaij kub lug ces npaj no Txoov Kav thiaj li rov qab muab niam Ntsuab Pheej lub ris hle hlo swb zog rau nram yam no ko taw ces Txoov Kav thiaj nce hlo ces Txoov Kav thiaj xa ntag, ob tug sib xa mas ua txaj nrov mis qub qeb qub qeb qub qeb yeej tsis pub, lawv lub tsev kuj loj thiab na yom. Ces kuj ua rau niam loj niam yau nkawd yeej tsis hnov thiab vim yog hais tias ntuj teb ntuj tag hmo thiab. Ces Txoov Kav muab niam Ntsuab Pheej rov qab xa ib nplua tag nrho mam li rov qab los mus pw. Ces tau kiag hmo tom qab ces Txoov Kav ho mus nrog niam yau pw uas niam loj pw lawm. Ces niam loj nkawd mus pw ntsiag zog, neeg pw ntsiag zog kiag ces niam loj thiaj nug tias, Ob, ua cas koj txiv, cas hnub i kuv tuaj nqa cov zaub nyuj pem koj pem na, es cas ntawm lub qab zeb ntawd es av qawj qees xwb, es yog koj ua dab tsi ntawd? No los ces npaj no ces Txoov Kav saib zoj ntshe yuav xiam pheem ces Txoov Kav tias, Qhov chaw ntawd kuv mus yeej ib txwm, thaum kuv mus txog yeej zoo li ntawd lawm hos. Ces niam loj yeej xoom xais tsawv ces niam loj yuav liam tsis zoo liam ces niam loj cia li tias, Qhov chaw ntawd mas kuv saib mas ntxim ntshe yuav muaj leej twg mus ua dab tsi rau ntawd ntag na, tiam sis kuv xav kem mas tsis muaj ib yam dab tsi uas lawv yuav mus dab tsi li na, qhov chaw ntawd mas cas txawv ua luaj li as no lauj. Ces Txoov Kav paub saib zoj tias tsam niam Txoov Kav hlob yuav paub ces Txoov Kav hais tias, Koj niam, ua twj ywm tej ko luag yuav ua li cas leej tes luag na, qhov chaw ntawd kuv mus txog yeej zoo li ntawd lawm na no xwb. Ces thiaj tso tseg qhov ntawd ces niam loj thiaj muaj ntsis xoom xais tsawv lawm. Ces npaj no ces hmo ntawd pw kiag ib tag hmo dua rov qab sawv los, txiv Txoov Kav rov qab sawv los pub nyuj dua ces niam Txoov Kav hlob thiaj li soj zoo zoo lawm thiaj mloog zoo zoo tsis tsaug zog thaum uas Txoov Kav sawv tsees los lawm ces niam Txoov Kav hlob thiaj li tsis tsaug zog ces Txoov Kav mus pub kiag nyuj tsuag tsuag tag nrho ces Txoov Kav nkag khuav hnov ua ko taw sib yiag nrov me rhuj rhuaj rhuj rhuaj ces los ncaj qha rau tim txaj ntag. Ces los muab niam Ntsuab Pheej ib xa tim txaj ntag, ua nws niam Ntsuab Pheej lub suab uas ntsaj tim txaj nrov me ub ej ub ej tim txaj ntag, ua txaj nrov qub qej qub qej qub qej ntag. Ces ib pliag ces ua tag nrho ces thiaj nqis ua roj sib yiag thiaj mam li rov qab los nrog niam loj pw. Ces npaj no ces niam loj yog tus uas paub qab hau lub yog, ces los txog ntua hauv niam loj txaj ces niam loj thiaj muab xuas no, niag qau, niag noob qab noob qes thiab niag qau ntub ntsuav. Ces niam loj thiaj tias, Ua cas koj zoo no tas no koj txiv? Ces los ub hais tom ntej tom qab teb tsis tau lub. Ces npaj no ces niam loj thiaj tias, Koj, cas koj yuav xuab tag npaum li? Kuv xav tias koj yog ib tug nom tug tswv es koj yuav ua zoo no cas koj yuav mus ua li ko dab tsi? Ces nkawd sib ceg lus ntxhi hauv txaj lawm. Ces ua rau niam Ntsuab Pheej cia li tsaug zog hlias, niam Ntsuab Pheej kuj tsis hnov thiab no. Ces npaj no nkawd ib niam loj, nkawd ib niam txiv uas niam loj nkawd sib ceg hauv txaj ntag, sib ceg lus ntxhi ntag. Ces niam loj tau cem Txoov Kav los ub heev. Ces Txoov Kav los ub mas qhum yeej qhum yuav kom ua twj ywm xwb, yog tseem tsis ua twj ywm thiab mas Txoov Kav los ub poob tus txiv Txoov Kav ntawd mas txiv Txoov Kav los ub yuav tsis yuav nws thiab yuav muab nws tua pov tseg xwb xwb ntag. Ua tawv tawv tsis pub niam los ub hlob paub ua hais tawm li ntag. Ces niam los ub hlob cia li ua twj ywm thiab lauj. Ces tom qab ntawd ces tau muaj ob hnub peb hnub dhau plaws qhov ntawd ntag lauj. Ces los ub paub hais tias niam Ntsuab Pheej ntawd ib yam no pub rau los ub xa lawm lauj. Los ub thiaj tso neeg mus hais kiag Ntsuab Pheej tuaj ntag. Ces thiaj tuaj muab rooj plaub ntawd hais ces tuaj piav kiag tag nrho ces niam Ntsuab Pheej yog tus txhaum lauj. Ces los ub thiaj li txiav txim hais tias, Hais li no na, luag yog poj niam, koj yog tus yuav luag los, es yog li ntawd koj hais tsis tau xwb koj tseem yuav muab ntaus thiab mas tsis tau li na. Koj ntaus lawm ces koj txhaum li na. Yog koj txhob ntaus es koj hais xwb ces nws cia li khiav tuaj xwb ces kuv yog Txoov Kav ces kuv yeej yuam nrog koj rov qab mus. Tab sis yog zoo li no koj muab ntaus lawm thiab ces hais no na, txhaum mas nws txhaum tiag, tab sis koj muab ntaus lawm ces nws tau quaj ua vig vwg tuaj. Yog li ntawd tuaj quaj tuaj txog kuv vaj kuv tsev mas, yog li ntawd ncha teb ncha chaw lawm mas hais no koj na, koj tuaj kho nws, tuaj muas nws, mas koj mam li, nws thiaj li nrog koj rov qab. Ho yog koj tsis kho nws thiab mas tsis pub nws nrog koj rov qab li na. Ntsuab Pheej thiaj tias, Hais li no rau koj Txoov Kav, koj yog ib tug Txoov Kav, koj tu plaub tu ntug, koj twb tu ncaj tu ncees. Zaum no kuv poj niam no tau kuv ntaus, muab kuv ob tug me nyuam ntaus nqaij doog tawv ntsuab, muab kuv ob tug me nyuam tsis pub mov rau noj, yuam ua qhev ua nra. Yog li ntawd, kuv thiaj tau cem tau ntaus nws, tsuag kuv cem hauv kuv lub cuab yim neeg xwb, kuv tsis tau muab nws ntaus twb neej twb tsav. Yog li ntawd nws thiaj li lam tau lam khiav tuaj rau koj xwb, hnub no kuv tuaj tos, kuv tsis tau hais tias kuv yuav nrauj. Yog koj tseem yuav kom kuv kho thiab ces hais no na, kuv tsis kho na, kuv twb tsis muaj qhov txhaum. Ces npaj no ces niam Ntsuab Pheej thiab yam no Txoov Kav nkawd sib muaj siab lauj. Ces yog li ntawd ces yam no Txoov Kav thiaj li tias, Yog ntawd ces tos kuv nug koj poj niam tso na no ces thiaj coj kiag poj niam mus nug kiag. Nug kiag ces thiaj txau tswv yim rau poj niam tias, Hais no rau koj na, tam sim no ces koj nrauj kiag xwb, cuaj kaum koj txhob yuav, koj nrauj kiag xwb tso kav liam na. Muab hais txoj cai ces koj yog tus swb lawm na, ces koj rov qab mus ces yuav zoo li qub xwb, ces yog ntawd koj yeem ua tus nrauj na. Ces thiaj rov qab loo los ces niam Ntsuab Pheej thiaj cuaj kaum tsis kam yuav li ntag. Ces Txoov Kav Laum Uj thiaj li muab nkawd rooj plaub no nrauj kiag, ces nkawd thiaj tau ua pog nrauj thiab yawg nrauj. Ces ua rau Ntsuab Pheej tau chim siab hnyav heev, ces Ntsuab Pheej thiaj rov qab los tsev. Ces niam Ntsuab Pheej thiaj rov qab mus ua hluas nkauj nyob. Ces dhau plaws qhov ntawd ces niam Ntsuab Pheej thiab Txoov Kav Laum Uj nkawd ces yeej nyiag sib aim rau ub rau no ntag. Tsuas yog Txoov Kav muaj noj muaj haus thaum twg lossis Txoov Kav hu txog ces yeej tuaj ces Txoov Kav yeej muab niam Ntsuab Pheej no aim tas zaj tas zog thiab ntag. Ces ua tom qab ces muaj ib tug uas yog niam Nyiaj Mas. Tus niam Nyiaj Mas no kuj yog ib tug neeg zoo nkauj heev, thiab tseem yog ib tug neeg uas hnub nyoog 30 tawm xyoo xwb. Ho Nyiaj Mas no yog ib tug neeg nyuam qhuav muaj pas mas li 40 xyoo, tab tom nrab neeg uas, hais lo lus meej tias tab tom nrab neeg uas nyiam txiv neej nyiam nyiam poj niam sib sib hlub heev xwb ntag na. Ces ob npaj no ces nkawd mus ua tau ib thaj teb yeeb, nkawd hlais tau yog ob tais, yog muaj ob com yeeb no, mas kuv tsis paub tias ob com yeeb no nws ho yuav ntau npaum li cas no na. Ces npaj no ces coj los ces ib yam no Nyiaj Mas coj mus ua muag no na. Ces Nyiaj Mas coj mus muag tau cov nyiaj ces Nyiaj Mas muab ib nrab coj mus tham hluas nkauj ces muab pub rau ib tug poj nrauj uas Nyiaj Mas tus hluas nkauj Nyiaj Mas nyiam nyiam no. Ces Nyiaj Mas mas yog ib tug neeg uas nyiam tham hluas nkauj heev na. Ces thaum rov qab txog tsev ces niam Nyiaj Mas thiaj muab cov nyiaj no tuam xom hais tias ob com yeeb no muag tau nyiaj npaum li cas, ua li cas cov nyiaj ho tsis tau ntau li txhia xyoo lawm. Ces thiaj nrog Nyiaj Mas sib noog cov yeeb no ces ua rau Nyiaj Mas hais cov nyiaj tsis txwm. Ces nkawd tau sib cav sib ceg no. Ces npaj no ces Nyiaj Mas hais tsis tau ces Nyiaj Mas npau taws Nyiaj Mas muab niam Nyiaj Mas ntaus. Ces niam Nyiaj Mas thiaj khiav rau tim Txoov Kav Los Uj thiab lauj. Ces khiav kiag rau tid ces mus txog tid ces Txoov Kav Los Uj thiaj nug hais tias ua li cas koj khiav tuaj thiab. Ces nws thiaj li hais tias, Txoov Kav Los Uj, qhov khiav tuaj no mas hais no tsis yog ua li cas, wb yeej sib hlub kawg, tab sis yog ua yam no nws muab wb cov yeeb coj mus muag tas cov nyiaj tsis tau li txhua xyoo lawm. Kuv nug nws mas nws qhia tsis muaj paus muaj ntsis, mas raws kuv xoom xaim tos wb sib ceg mas kuv xav tias ntshe nws muab coj mus pub rau hluas nkauj qhov twg lawm vim nws ib tug neeg nyiam tham hluas nkauj heev. Ces nug nws ces nws muab tab yuav muab kuv ntaus xwb ces noog noog ces nws cia muab kuv ntaus mas kuv thiaj chim siab thiaj khiav tuaj. Mas yog ntawd mas xav tuaj rau koj kom koj noog cov nyiaj no seb yog dua twg lawm tiag. Yog nws qhia tau cov nyiaj los lauj no ces kuv thiaj zoo siab rau nws, yog nws qhia tsis tau los ces kuv yeej tsis zoo siab rau nws li. Ces Txoov Kav Los Uj tau kiag cov lus no thiab lauj, ces Txoov Kav Los Uj thiaj li saib zoj, o, niam Nyiaj Mas no ib tug neeg zoo nkauj thiab ntxim aim kawg kiag lauj, tseem hluas dua niam Ntsuab Pheej thiab lauj. Ces npaj no ces Txoov Kav thiaj tias, tsis ua li cas, nyob ib ob hmos qhov no tso, es kom ua siab nqig tso, es kuv mam li hu ua yam no Nyiaj Mas tuaj peb mam sib tham. Ces npaj no ces thiaj li pw ntawd lauj. Ces hmo thib ib ntawd kuj tsis ua li cas, hmo thib ob ces pw txog ib tag hmo ces Txoov Kav sawv los mus pub zaub rau nyuj rau nees. Ces Txoov Kav thiaj ya ntxiag rov qab los mus rau tim txaj qhua, ces los mus nrog kiag niam Nyiaj Mas pw kiag. Ces thiaj li niam Nyiaj Mas thiaj li saib zoj ua cas yog Txoov Kav, ces niam Nyiaj Mas yuav qw ces Txoov Kav thiaj muab niam Nyiaj Mas pom kiag qhov ncauj tias, koj txhob qw, muaj dab tsi kuv nrog koj tham. Ces Txoov Kav thiaj tham lus ntxhi rau niam Nyiaj Mas hais tias, ua li no na, ua twj ywm es kuv nrog koj pw tag mas lwm hnub mas ib ob hnub tom ntej no kuv hu Nyiaj Mas tuaj mas kuv thiaj pab koj no koj thiaj yeej na. Ces niam Nyiaj Mas thiaj cia li ua twj ywm ces Txoov Kav thiaj muab niam Nyiaj Mas lub ris hle hlo pov kiag nram tawv txaj, muab niam Nyiaj Mas nrhab kiag ceg ces, o, xuas ua niam Nyiaj Mas puab tais ntub qav ntsuav, tseem hluas thiab mas paum mas kuj lug thiab xwb. Npaj no ces Txoov Kav Los Uj lag log nce hlo saud xa nplawv npluav nplawv npluav thiab lauj. Ces niam loj nyob hauv txaj ces niam loj mas yeej paub zoo hais tias Txoov Kav mas ib tug neeg tsis ncaj lawm no. Ces niam loj yeej mloog ntsoov ces muab yam no niam Nyiaj Mas xa ua txaj nrov qij qej qij qej qij qej, nkawd tham lus ntxhi ib chauj ib chauj tag ces tseem cia muab xa qij qej qij qej qij qej ua niam Nyiaj Mas lub suab ntsaj ib kuag kuag nrog thiab ntag lauj. Ces o, niam loj mas pw tsis tau hauv txaj lauj, hmo ntawd mas ho yog nrog niam yau pw no. Ces niam loj pw tsis tau ces niam loj thiaj sawv tsees los mus tso zis rau nraum zoov thiab ces ua rau nkawd xiam thaj tsawv ces Txoov Kav Los Uj thiaj li kam tsuag tsuag hauj lwm xyov tes tiav tsis tiav ces Txoov Kav Los Uj thiaj khiav kiag los mus pw. Ces hmo tom qab ces thiaj li fiv, ces thiaj li hais tias, thiaj li nrhiav sij hawm thiaj los hais rau niam Nyiaj Mas tias hais no na, kaj ntug thaum uas ib tag hmo kuv sawv tsees los mus yam no uas pub zaub nyuj zaub nees mas koj sawv lawv kuv qab tuaj nraum zoov thiab, mas wb mus sib do tom tog tsev xwb mas kom txhob nrov, lawv poj niam thiaj tsis hnov na. Niam Nyiaj mas thiaj li tau loo rau uas txiv Los Ub li ntawd lauj. Ces hmo thib ob hmo thib peb ntawd kiag ces thaum ib tag hmo ces txiv Txoov Kav sawv tsees los pub nyuj pub nees ua nyuj nees phov nkuaj nroo ntws ces niam Nyiaj Mas thiaj sawv tsees rau nraud thiab ces Txoov Kav Los Ub thiaj muab niam Nyiaj Mas rub rhe rau tom nkuaj nyuj ces thiaj coj mus xa nplawv npluav nplawv npluav tod ua nws ib ce qhob ntxiag mas zoo tshaj plaws thiab ua rau niam Nyiaj Mas zoo siab hlo thiab ntag. Ces hmo kiag thib ntawd hnub ntawd kaj ntug ces Txoov Kav Los Ub thiaj tso xov mus rau Nyiaj Mas. Ces Nyiaj Mas nkawd thiaj tau tuaj muab cov lus no sib tham. Ces Nyiaj Mas tuaj ces Nyiaj Mas yeej pas tis xes cov nyiaj ces yeej li ntawd xwb ces niam Nyiaj Mas tsis zoo siab li thiab ntag. Ces Txoov Kav Los Ub thiaj li hais tias yog li ntawd koj qhia tsis tau cov nyiaj los ces koj poj niam tsis kam yuav koj ces ua no na, seb koj hais li cas xwb na. Yog koj qhia tau cov nyiaj los no ces kuv kom koj poj niam nrog koj mus, yog koj qhia tsis tau cov nyiaj los no ces koj poj niam tsis yuav koj los kuv hais tsis tau ntag na. Ces mas no ces Thaub tsis kam qhia Thaub cov nyiaj li, Thaub pas tis xes tuag thiab lauj. Thaub yeej tias cov nyiaj tsuas npaum ntawd xwb. Ces Thaub poj niam los yeej tuaj mus ntsib uas Los Ub li ntawd thiab ces yeej fav siab thiab lauj. Ces npaj no poj niam thiaj li tuaj yeem tsis kam yuav ces Txoov Kav Los Ub thiaj muab nrauj. Ces nrauj tag ces tom qab ces ho nco, npaj no ces niam Nyiaj Mas ho rov qab nco Nyiaj Mas lauj, Txoov Kav Los Ub laus. Ces niam Nyiaj Mas thiaj rov qab hais rau Nyiaj Mas kom Nyiaj Mas tuaj mus tos. Ces Nyiaj Mas thiaj tsis kam tos ces ua ces niam Nyiaj Mas thiaj los thawj. Ces npaj no ces Nyiaj Mas thiaj muab niam Nyiaj Mas nug tias yog ua li cas es qhov nyuag lus me aiv no xwb koj khiav mus dab tsi rau tim Txoov Kav Los Ub, es koj khiav mus tid qhov no xwb kuv tuaj tos koj es koj tsis los. Cov nyuag nyiaj no me ntsis me ntsis no xwb tsis ua li cas rau wb na, wb yim neej wb sib hlub tag npaum na. Ces npaj no ces uas niam Nyiaj Mas thiaj qhia rau tias, tom wb sib nrauj mas yog mus ua li ntawd no li. Ces npaj no Nyiaj Mas tsis zoo siab lauj. Ces npaj no Nyiaj Mas thiaj li xyuam phaj foob rau uas Los Ub lauj. Ces npaj no thiaj tso ib yam no uas niam Nyiaj Mas thiab Los Ub nkawd sib dawj lauj. Ces Los Ub swb ces Los Ub thiaj raug los poob nyiaj kho nkawd. Ces txij kiag zaum ntawd los ces lawv thiaj muab uas Los Ub ncaws tawm yam no tus Txoov Kav. Ces txij kiag li ntawd los mus ces cov neeg thiaj li ntshai zog qhov ntawd los mus na. Tab sis tom qab cov neeg rov qab ua nom ua tswv los tom qab no los cov neeg tseem pheej siv lub phem no thiab no. Mas yog li ntawd kuv thiaj tau muab zaj dab neeg uas ua plaub ua ntug es yuam txoj cai deev luag poj luag sev coj los tham tawm pub rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab kev kawm paub txog hais tias hu ua poj niam khiav rau hauv nom hauv tswv, ces yuav yog nom tswv siab ncaj thiab tus neeg dawb huv. Yog tus neeg siab tsis dawb huv es yeej xav deev luag poj niam ces txhua txhua tus poj niam tsis muaj ib tug dim dawb li na mog. Poj niam no tus nyiam thiab tsis nyiam los tsuas yog nce hlo txog rau saum nws lub plab thiab muab nws ris hle tag nrho lawm ces yeej tsis muaj ib tug dim. Thiab hais txog qhov koj yuav pab nws xwb ces thaum nws chim siab tuaj lawm ces nws yeej muab paum rau luag aim ces luag pab nws xwb na. Yog nws swb ces luag ua kom caus, ho yog hais tias caus ces thwm tias luag pab ua kom yeej ntag. Mas yog li no cov neeg uas tu plaub tu ntug no yeej ib co neeg ntse thiab muaj peev xwm. Ces yog li ntawd luag deev koj poj niam tag los koj yeej hais tsis tau li. Yuav yog koj poj niam rov qab pab koj, koj poj niam tsis pab koj ces yeej tsis tau na. Mas yog li ntawd zaum no Txoov Kav Los Ub thiaj los tuag rau niam Nyiaj Mas tes uas yog qhov uas deev luag tas. Tab sis thaum kawg luag nco luag tus qub txiv ces luag rov qab mus nrog luag tus qub txiv nyob. Ces thaum no luag ntxeev siab rov qab tuaj tom koj ces thaum no koj thiaj kawg tuag na. Mas yog li ntawd luag thiaj li poob rau lo lus tej niam tej txiv lawv hais tias zoo txiv neej yawg tuag rau nruab deg na, zoo siv sawv tuag tuaj nruab deg, zoo txiv neej yawg tuag rau poj niam ob ceg. Yog li ntawd thiaj poob rau cov laus lo lus hais li no. Mas yog li ntawd peb ib tsoom kwv tij phooj ywg tom ntej no leej twg sawv ua nom ua tswv lossis leej twg txawj ntse muaj txiag nplua nuj es yuav los coj kwv coj tij coj neeg coj tsav, txhob muab tej tswv yim qias neeg coj siv. Yog thaum koj muab siv zoo li no, yog tus siab ntev nrog koj ua plaub ua ntug, tus siab luv ces lawv muab riam muab phom nrog koj ua plaub ua ntug xwb ces thaum no ces koj ho yuav tsis tau ua neeg. Yog li ntawd kuv thiaj tau muab tham tawm tuaj peb ib tsoom kwv tij phooj ywg tau mloog ua kev lom zem thiab ua kev paub txog xwb. Es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib rau lwm zaj rov tom ntej nawb mog.